Hey, ciao ensemble! Nus essens er quist'an darcheu per te in gir tres il Grischun e la Svizra. E quist mercoledì d'eri sü Laax a filmer. E qualchün ho dafatta fat ün video da me. Sai co? Quel culla camera, quel sun eu. U ord mia perspectiva faiva ora uschenas. Vais vis quista racheta? Ma eu nu sai che prescha ch'el vaiva. Dapü da la filmeda sü Laax do quel lura pü tard in quista emischiun. Also, resta landervi. Co prüm discurrins nempe della vaccinaziun u tschertüns dischan eir la virola. Quai sun quistas squittas chi güdan cunter tschertas malatias. Ouch. Uossa sun nempe finelmaing pront üna vaccinaziun chi dess güder cunter il coronavirus. Vais forsa eir già udi o let. Ed in Grischun è quist'eivna cumanzò da der las squittas. Ma a vus nu pertuocha quai pel mumaint direct. Ils prüms chi clappan la vaccinaziun sun nempe las senioras ed ils seniors illas chesas per attempos. Ed eir scha d'he ens dit cha la vaccinaziun saja finelmaing sco, perquai cha vain già bod spetto ün an lasura, stu schon savair chi drouva bger fin ch'üna vaccinaziun es pronta e funcziuna. All'entschatta sto'ls scienziai intercurir fetg exact al niev virus en lur labors. Quei per saver dir co el vesa e co el funcziunescha. Suenter emprovan els d'anflar ora co schurmiar il meglier nies tgierp dal virus. Culs scienziai han anflau ora quei, al bia suenter pliras jamnas lavur ni aunc pli ditg, san ins denton buc semplamein dar la virola a tuts. Ei han num testar mellis gadas sch'el vaccin funcziunescha lu è propi. Gl'emprem tier animals. Sche quei gartegia senza pli gronds problems, lu survegn ina pintga gruppa da carstgauns la virola. Sch'ei va egl auto bein, lu survegn ina pli gronda gruppa da carstgauns la virola. Pel pli ein quei persunas carschidas e saunas. Tier tut ils tests vi da carstgauns astgi buc dar pli gronds problems ni effects negativs. Vul dir, negin ni mo fetg paucs astgan per exempel reagir allergics sil vaccin, vegnir malsauns ni survegnir schliet. Sche tut ils tests ein vargai ed ei ha dau negins problems, lu controlleschan experts independents dal stadi aunc inaga il vaccin. En Svizra ei quei Swissmedic. Quels dattan lu, priu al cass che tut gartegia è tier els, la lubientscha da producir e vender la virola. Ed è quei cuozza inaga in per jamnas, sche bu meins. Tuot que là ho uossa dimena druvo bod ün an. Uossa clappan, co prüm las senioras e ils seniors la vaccinaziun, lura il persunel da chüra, meidis, persunas da risico e ultim lura ils iffaunts. Cler, per te es il coronavirus ja neir uschè privlus. Ma il seguond motiv es cha'l corp d'ün creschia reagischa oter sün üna vaccinaziun co quel d'ün iffant. E cun quai cha'l virus es pü privlus per ils creschiers, emi cun fat ils tests cun els. Lain nota dir cu ch'üna vaccinaziun funcziuna insomma. Ellas biaras virolas hai u entirs virus ni sco tier la virola encunter il coronavirus parts da quels. Denton adina midau giu ascheia ch'els san per regla buc pli far vegnir nus malsauns ni far donn al tgierp. Culla virola encunter il coronavirus survegn il tgierp ni meglier detg las cellas el tgierp in plan co baghegiar suenter in toc dal virus. La tocca che certas cellas produceschan vesan era las cellas dal sistem d'immunitad. Quellas ein in tec sco polizistas e polizists en nies tgierp e dan al pensum da destruir ni spedir anora tut quei che s'auda buc el tgierp. E virus a tocca da quels. Il sistem d'immunitad cloma ensemen in'entira truppa, sc'in'armada per cumbatter la tocca dal virus che s'auda buc el tgierp. E cu las cellas policistas e policists han inaga dumagnau in virus, tegnan ellas endament quel. Ascheia che sch'el virus vegn la proxima ga en nies tgierp, sche ha quel gnanc schanza buc da far vegnir nus malsauns. Ed uossa giainsa a Laax. Savais encha il video culla racheta sül glatsch? Il lej da Laax es nempe giet uschè ferm cha's po uossa sün egen ris-ch ir culs patins lasura. Ed ellas duos nizzagian quist'occasiun, Mia e Kim. Sü culs patins e be dai. Dasper la plazza per giover hockey as po fer üna granda runda intuorn il Lej Giet. Al. Also der è schon ein bisschen speziell, pervi da la davosa gara gada eri avon dus ni treis onns. Ei biaras undas datti ed ei schon auter, aber ei cool da dir che si Tujetsch. Sche ti giò forse l'Engiadin'Ota pensi, ma che, legiet non es bain ünguotta speciel. Hai, in Engiadin'Ota, na, là giailan dafatta ils grands lejs minch'an. Ma in regiuns pü bassas, co per exaimpel a Laax, nu capita que minch'an. Scha's va auncha pü bass, per exaimpel giò ter il Lej da Turitg, lura d'eira quel l'ultima ota giet il 1963, dimena ens bod 60 ans. Per ch'ün lej geila sto que nempe durant püs dis u eivnas esser fraid. Lura geila l'ova la surfatscha ed e dà ün glatsch. Il melder esa scha nu naiv aint memma bger. Lura es il glatsch pü cumpact e ferm. Sche es però trenteraint adüna da ciò chod, lura nu geila il lej. L'ultima ota d'eira il lej da Laax giet ens duos ans. Ma lura esa güsta da ciò dvantò chod, uschè cha s'ho alla fin finela be ün unic di pudü ir culs patins. Quist an guardora bger melder. Ad es già püs dis fraid ed ad es auncha rester fraid. Quai sun bunas novas per il capoglatsch Sepp Bernasconi. Insembel cun sias collegas guarda el cha iffaints e creschias bemün culs patins. Ed el stu natüralmaing er controller cha'l glatsch es gross avuonda. Nus vein ussa cheu aschi tradel, cun quel savein far ina ruosna tras il glatsch. Lu savein cun quel fier cheu, quella si ina scala da 10 centimeters, savein miserar con gries il glatsch ei. Ed ussa sau leger giu, quei glatsch ei ussa 17 centimeters gries. Aschi gries eis el. Vol dir 3 centimeters dapü culs 14 centimeters cha drova per cha's po ir lasura. Bain dit, minchün sün egna responsabilited, perquai cha resta ün lej ed il glatsch üna roba natürela. In mintgaton datti chi che l'aua che dat ruosnas el glatsch, allura vegn datti in tec ina pintga ruosna. A quei marcheinsa adina cun da quels bucs cheu. Nua che ei in tec pli malsegir, a leu stuess ins einfach buc entscheiver da da dir a scavar, che las ruosnas vegnan buc pli grond, pervi da quei mettins a sissu e quels bucs. E pervi da segirtad ch'ins ha buc giu den culs culs arrets. Ni scarpetscha e buc, naturalmein. Kim e Mia sun auncha adüna vi da fer lur rundas. Ellas sun aint il club da patinagi artistic e perquai normalmaing in halla vi da trener. Uossa giodni però eir il glatsch al liber. Gie, also halla è cool, aber ja, io quel sil glatsch schon tic pli cool. Cheu eisi ella natira ed schi ei in ga da stad ni aschia ei la halla aviarta, lu san ins era ir leu. Che es cool sü lej, que nu chattan be ellas duos, dimpersè eir bgers oters. Uschè cha'l lej attira pulmaint üna pruna glieud. Tant plü importanta es la lavur da Sepp Bernasconi e sia team. Ed uschè resta da sperer cha resta auncha lönch fraid e cha nu do memma bgera naiv. Uschè cha's po auncha lönch giodair il glatsch sül lej da Laax. Hi, quella era proprio cool da dir culs patins sil lej da Laax. Also, eu nu sai scu chi vo te, ma also pel mumaint sche discuor cun qualchün bod u tard vain adüna darcheu listess tema. Il coronavirus. Uschè ho quel coronavirus er quist'an darcheu procurò cha'ls prüms üsits am stuan ir giò. Per exaimpel al üsit dals trais segns ratschs Chasper, Melcher e Baltisar. Impustüt in Surselva ed aint il Grischun centrel es que üna veglia tradiziun. Aint l'eivna dals ses da schner vivan i speravi e giavüschan ün bun di, bun an. A Mustér per exaimpel vain da chesa a chesa. Also normalmaing. Ma per la peia purtains nus uossa ils trais ratschs tar te a chesa. Nus essan ils sabis vegni digl Orient, nus mein tiel Messias, dil mund il regent. E per finir, trovains ancha ti agüd, impustüt sche ti est la ragiun da Savognin. Là as tschercha nempe al giat Yuki. Il giat es dvanto, as po bod dir uschè, il giat da la vschinentscha. L'utuon passò vaivan turists chattò a Yuki e perquei cha'l giat tuchaiva d'üngün ho la vschinentscha da Savognin gia da guarder dal giat. E zieva duos mais ho lura ün collaboratur dafatta pigliò a chesa tar se al giat. In se ün happy end. Ma daspö il december es il giat tucho davent. Cler cha'l giat cumünel mentscha uossa quels da Savognin ed els speran cha lur Yuki tuorna istess bain a chesa. Pel cas cha tu vessast da vezair a Yuki tar sia aventüra, informescha per plaschair la vschinentscha. Quels vessen sgür ün grand gust, scha lur Yuki gniss bainbod darcheu a chesa. Ed in quel segn giavüschi a te uossa üna bella saira, resta sem e fit e fin bainbod. Tschüss!